نورها يعطر الكون رأي نشرها العطر، معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أراج الرضوان ينتشر. أعد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السما ونبات الأرض والمدر، وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر، وعد ما حوته الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر، والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصف والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر، وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا، وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث الصور، في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا، ملء السماوات والأرضين مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصروا، ما أعدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس تنحصر، تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحط لا تبقي ولا تذر، لا غاية وانتهاء يا أعظم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر. وعد أضعاف ما قد مر من عدد مع ضعف أضعافه يا من له القدر، كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر، مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتشر. وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا. يا رب واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا، ووالدينا وأهلينا وجيراننا، وكلنا سيدي للعفو مفتقر. وقد أتيت ذنوب لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خاضعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر. يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ليس ينحصر. واقض ديونا لها الأخلاق ضائقة، وفرج الكرب عنا أنت مقتدر. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالها نزلت في مدحه السور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه العمر. وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر. كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. كذا خديجتنا الكبرى التي بذلت أموالها لرسول الله تنتصر. وطاهرات نساء المصطفى وكذا بناته وبنوه كلما ذكروا. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرر. وحمزة وكذا عباس سيدنا ونجله الحبر من زلت به الغير. والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياج أو بدا السحر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. Нилъеда лъалаха, нилъер кӀудияс гӀемер абулеб жо букӀана гъоб. Чиясил 25 сонаниги, 70 сонанигила, бищун чияс важин жо бугила ахиралдасул хӀусну хатима, рухӀ-иман бахъи. Гьединго рухӀ-иман рахъиялъ гӀемерал сабабалги рухъа нилъер гӀалимзабаз тӀахьазда хъвараб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаздаги бицараб. Гьелдасан бищун бигьаялъун ккола нилъеда битлъинабизе кӀолеб, гьеб жо ккола салам кьей. Буружул Мушайяд абураб ХӀасан афандияс тӀехьалда хъван буго, къо жаниб кӀиго батӀи-батӀи бицун буго гъособ, къо жаниб 10 нухалъ букӀа, гъоб 20 нухалъ букӀа салам кьунани, гьев чиясул рухӀ битӀун бахъиялъ сабаблъун ккела. Даже гъоба хъван буго, аде-аденицин гурха, жамагӀаталъ кьунани, гьебгицин сабаблъун ккела. Гьедин хъван буго нилъер ХӀасан афандияс. Гьединго кьучӀаб хӀадисалда бицун буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунила, нуж алжаналъе унарин, нужеца иман лъезегӀанха. Иман лъечӀо алжаналъе кинахъе ине. Гьединго нужерго иманги камиллъуларин, нуж чиясда рокьизегӀан. Хадуб гъос абулеб, нужеда бицинищила, нужеда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀунеб куц. Гъос хадуб абулеб буго, афшу ссалама, нужеца цоцазда салам тӀибитӀизе гьабейила. Ай, цоцазда салам кьейила. Лъалев вукӀа, лъаларев вукӀа, бокьарасда кьезе бегьулеб гьечӀищха салам. Гьединго нилъер гӀемер, нилъер гӀадамаз гьоркьоб бугеб жо буго, гӀадат битлъинчӀеб, даже хасго чӀахӀиял гьоркьоб хваллъизе бегьула инсуе салам кьунгутӀи. Даже чӀахӀияз букӀуна, кӀудияв имгӀал вугони, гъосул гъосие салам кьунгутӀиха. Гъоб цо гъозие къармехалъ, цо ккараб случай гъозие къармех гъоз абулеб букӀан гьеб, наоборот, уважениялдаса бугинха, гъоб диналдаса лъангутӀи гъоб. Наоборот, нилъерго агьлуялъеги, рокъалъул ругел чагӀазеги, рокъов жаниб лъугьараб мехалъги салам кьезе, наоборот, беццаб букӀуна. ГӀагарлъиялъеги батӀиязегиха. Гьеб саламалъул бицине букӀин нилъеца рагӀи кьела нилъерго Мустафае. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. АлхӀамдулиллагь, гьале очередной раз нилъ ракӀарун руго, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀодоги гьавун, гъосул сираялъул хӀакъалъулъ бицине, кинав чи вукӀарав, кинав гъосул тӀабигӀат-хасият букӀараб. Гьанчи нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго, анлъго жо ккола бусурманчиясда цоцазда гьоркьоб гьабизе тӀадал ругел, ай, хӀукъукъалха. Анлъго хӀукъукъал ругела нилъеда гьоркьоб гьабизе тӀадаб бугеб. Дуда бусурманчи вихьанани, гъов саламго дандчӀвайила дуца. Гъос мун ахӀани цониги бакӀалде, дуца гъов жаваб кьейила гъосул ахӀиялъе. Ай, гъова, гъос ахӀабалъ айила. Гъос дуда абунани совет кьейин абун, досие советги кьейила. Гьанчи гъов гӀахьадани, цинги гъос хӀамдги абунани, ай, алхӀамдулиллагьин абун, дуцаги гъосие ярхӀамукаллагьин абун, жавабги гьарейила дуца. Цинги гъов унтанани, гъов чиясухъ зияраталъухъги айила мун. Гъов хванани, дов провожать гьавила дуца гъоб ахирисеб гъоб гъосухъ нухалде. Гьанчи жакъа бицин буго саламалъул хӀакъалъулъ. Щайгурелъул салам буго жиги къоялъ нилъ сталкиваться гьабулеб, цинги кӀварги тӀад кьес кколеб жо буго салам кьей. Гьанчи жиги къавмалъул, жиги народалъул, жиги диналъул букӀуна жедер-жедер къагӀида приветствиялъул. Гьанчи нилъер, алхӀамдулиллагь, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рещтӀун хадув, аварагас нилъеда малъана бищун лъикӀаб приветствие, бищун камилабги берцинаб приветствие. Бищун дагьаб къадар, бищун гьитӀинаб форма, «Ассаламу гӀалайкум», а бищун камилаб куцада, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Гьанчи нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунани, гьев чияс цӀакъ тӀадчӀей гьабулаан салам кьезе, ва гьединго гьес жиндирго асхӀабзабазда малъулаан цогидазе салам кьейин абун. Гьанчи ГӀабдулла ибн ГӀамр ибн ГӀас, гьес бицараб хӀадисалда абулеб буго, цо пуланав чияс гьикъанила аварагасда: «Кинаб ислам лъикӀаб бугила?» Ай, гъол кинал лъикӀал гӀамал исламалъулъ ругилаха. Гьанчи аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абунила, хӀажат бугел чагӀи, ай, мискинзаби рукӀа, пакъирзаби рукӀа, бокьараб нужда ккарал чагӀи, гъол кваназаризеги, мискин-пакъир чагӀи кваназаризеги, цинги киналго саламги кьун дандчӀвазегин абун буго, дуда лъалев вукӀа гьев чи, дуда лъалевги лъаларевги, гьев кӀиявго чагӀазе саламги кьейин абун буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи гьаб салам цохӀо нилъее бусурбабазе хасаб жо буго гьаб. Цинги ГӀаиша радияллагьу гӀангьалъ бицун буго хӀадис: «Нужее хӀасад гьабичӀила ягьудияз цониги жоялъе, гъоз хӀасад гьабураб куцалъ салам кьеялдаса, таъминалдасаги, ай, амин бачинги, цинги салам кьейги. Гьелеб кӀиго жо бугила гъоб хӀасад проявлять гьабураб ягьудияз». Гьанчи бицин буго салам щиб жо кколеб. Гьанчи салам щиб жо абунани, гьелъул гӀемераб магӀнаби руго гъваридал. Гьанчи «Ассаламин» абураб жо буго Аллагьасул цӀар. Гъолъ бихьизабул сифатал, жинца жинца баракат лъолев, цинги жиндир цониги мукъсанлъиги гьечӀеб бихьизабулеб сифатги означать гьабула гьеб раялъ. Гьанже цоги хӀадис буго, ТӀабаранияс бицараб, хӀакълъунго салам буго Аллагьасул цӀараздасан. Аллагьасул цӀар буго салам. Гьанчи гъос ракьалда тараб. Нужеца тӀибитӀизабила гьес гьеб нужеда гьоркьоб. Чияс салам кьун дандчӀванани гӀадамал, гъос жавабги кьунани, гьанчи гьагъав чиясул саламалъе, гьагъав чиясул хиралъи букӀунила гьагъав гъов чияздаса. Ще? Щегорелъул гъос ракӀалде щвезавунила гьагъал чагӀазда, гъоса рихьа чагӀазда Аллагьасул хӀакъалъулъ салам кьурав чияс. Гьанже гъоз жаваб кьечӀонани, ав салам кьурав чагӀаз гъоз жаваб гьабичӀони саламалъе, досие жаваб гьабизе ругила лъикӀацаги тӀокӀал чагӀацаги. То есть малаикзабаз гьабизе бугила вместо них гъосие саламалъул жаваб. Гьединлъидал нилъец аб салам кьей ккола зикрулъун, Аллагь ракӀалде ккей гьабилъун. Цинги, гьанчи цоги салам кьей ккола идхалу сурур гӀалал къалб. Гъоб нилъеца рохел загьир гьабизе чиясул ракӀалда. Щегорлъу гьанчи тӀоцебе салам кьун махалъ, вохо-цогун, ассаламу гӀалайкум, гьанчи гъов лъавар чи босани, например, букӀуна психологиялда первое впечатление абуру. ТӀоцебсе 7 секундалъ определять гьабула на подсознательном уровне нилъецаха кинав чи вугевали. Общем, картинка представлять гьабула гъосул. Гьанчи гьалаб первое впечатление, нилъеца лагъдинан, берцинан, камилаб куц салам кьун махалъ, гьагъав чиясул первое впечатление нилъехун лъикӀаб букӀуна. Дальшеги цинги гъосул отношение, предположение нилъедахун занну лъикӀаб букӀуна. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, тӀоритӀел гьабийищилан нужеда гьединаб жоялда нуж цоцазе рокьизарулел. Нуж цоцац салам кьун дандчӀвайин абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже нилъер заманалда руха, нилъедаги чанги лъугьуна. Гьанчи гъоб салам кьун махалъ, гӀадамаз цо рагӀи чӀохъоли гьабун, яги цо рагӀи чӀохъоли гьабун, цинги цо балайчӀун, сан гьабичӀун тун, гьединан букӀуна салам кьечӀогун. Гьанчи гъолъ первое впечатление нилъеца бицар гъолъ хвезабулха. Гьанчи гъов ккола гӀадамазда гьав чи, гъов салам кьечӀого вани нахъа кьурун вуса чи, гъов ккола чӀухӀаравин, цинги лединал гӀадамаз гьанго гьавурав чин ккола гъозда. Гьединлъидал гьанчи цоги буго саламалъул хӀакъалъулъ нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун, къиямасеб къо гӀагарлъиялъул цо гӀаламаталдаса кколила, чияс салам цохӀо жиндаго лъалев чиясда гуронани салам кьечӀого тей. Гъоб лъавар чагӀазда жогун салам кьечӀого тун просто аскӀусан ин. Гьанчи нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос кидаго кьолаан, гъос батӀараб хъваруан, гӀисинал рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, гъос кидаго жигар бахъун гъов гӀедегӀуан тӀоцебе салам кьеялъе. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго гьелъул хӀакъалъулъ, бусурманчи жинца тӀоцебе салам кьолев цогидазе, гьев вукӀине вугила бищун Аллагьасда аскӀовегӀан, гьелеб даражалда вукӀине вугин абуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцебе салам кьолев чи. Гьанчи салам кьей бугоха суннатаб гьечӀищха? Гъоб жаваб гьабизе фарз буго, фарзул кифая, то есть гьанчи группа буго, жамагӀат буго, чагӀазул цояс кьуна группаялъе, гьанчи гьагъав чияс цонигияс жаваб гьабичӀони гьаб саламалъе жаваб, гъов киналго гьагъав чагӀи мунагьлъулъ ккола. ТӀадаб буго цогӀал чиясда абизе, гъоб фарз тӀаса ккозе. АбичӀони гъов киналго гьагъав чагӀи, гьагъаб группа мунагьлъулъ ккола. Цинги гьанчи гьеб салам кьеялъулги адабалги руго. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, рокъор жаниб лъугьараб мехалъ, гъозул рукъзабазул бетӀергьабиги саламлъун дандчӀвайила. А къватӀир лъугьараб мехалъги гьединго саламги кьун, ледина прощаться гьарила гьагъал чагӀигун. Нилъер рукӀуна ханчи, гъо прощаться жо гьамаха, давайха рихьила гьединщин жал, лъикӀаб буго нилъее, гъо прощаться диналъ вацги, гъодинго ассаламу гӀалайкум, саламалдалъун прощаться гьаризе. Цоги гьанчи, гъоб саламалъул хӀакъалъ, хиралъил хӀакъалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун буго, кӀиго бусурман чи данделъизеги данделъун, гьанчи ккорав рачизе лъикӀ гьечӀищха салам кьураб мехалъ. Цоцазул кӀиго чи данделъизе данделъун бусурман чи, цоцазул кверал рачани гьагъаз, Аллагь тӀаса лъугьунила гьезул мунагьаздаса гьел ратӀалъизегӀанго. Гьединлъидал мунагьал чурулел руго гъол чагӀи ратӀалъизегӀан. Хал гьабе ханчи просто ккорав рачин, гьединал салам кьей сабаблъун кколеб буго нилъер мунагьал чуриялъе. Цоги лъикӀаб буго салам кьезе рокъосезда, гьанчи рокъосезда, гьанчи нилъ рокъор лъугьана чи ватичӀо, например. ГӀадан ватичӀо рокъо, нилъее лъикӀаб буго абизе, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин» абизе. Рокъо гӀадан ватичӀеб мехалъ гьединал салам кьезеги лъикӀаб буго. Гьединго нилъеца абуларищха цо пуланав чиясда, дидасан гьесда салам бицейин абун, гьеб саламги тӀадаб буго нилъеда гъов чиясда щвезабизе. Гьав чияс, гьав пуланав чияс салам кьунин дуйин абун. Гьанчи гьагъав чиясе, гъов салам кьурав чияс гьединан абуларищ нилъеца, гьав чияс салам битӀанин дудин абун. Гъов чияс лъикӀ буго абизе, гъов второе лицо, дун салам передавать гьавулев чи, гъосиги абизе, «Ва гӀалайка ва гӀалайгьиссаламин» абун салам кьезе. То есть дидаги битӀун буго гъос салам, гъов третье лицо салам битӀин абурав чиясдаги битӀула, «Ва гӀалайгьи ва гӀалайгьиссаламин» абураб мехалъ. Цинги цоги тӀадаб буго нилъеда гьанчи в письменном виде, WhatsApp-асан букӀа, сообщениесан букӀа, соцсетибасан букӀа, в письменном виде нилъеца салам кьураб мехалъ, нилъеца кӀалалъ гъоб жаваб гьабизе, рагӀизабун абизе. Гьанчи салам кьейги карагьатал руго, чанги бакӀал буго гъоб салам кьей карагьатаб бугеб. Например, чи каки чурулеб мехалъ, гъоси салам кьезе карагьатаб буго. Ванналъул комнаталъув вугеб мехалъ чи, цинги кванав вугев чиясе салам кьезе карагьатаб буго, вагъделев вугев чиясе, Къуръан цӀалулев чиясе, зикру бачун чиясе, лаббайка бачун чиясе салам кьезе карагьатаб буго. Гъоб хутӀба цӀалулев чиясе кьезе карагьатаб буго. Как яги къамат гьавулев чиясеги салам кьезе карагьатаб буго. Гьанчи гьал карагьатаб бакӀал гьечӀищха? Гьале гьал моментаз салам кьунанани, нилъеда тӀадаб гьечӀо. Нилъеца салам чӀван фарзул кифаят бугин. Гьале гьал моментазда карагьат бугеб салам нахъ буссинабизе, гьаниб нахъ буссинабизе тӀадаб гьечӀо нилъеда. Гьанчи гъов капурчияс салам кьунани, капурчияс салам кьун мехалъ, «Ассаламу гӀалайкум» абунха, в полноценном виде. Нилъеца гъоб, нилъеца бицун бугинчи гъоб цохӀо бусурманчиясе хасаб жо бугин абун. Нилъец просто «Ва гӀалайка» абила, «Ва гӀалайкумин» абун тӀобазабила. Цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее, гьал киналго адабалги цӀунун, гьаб камилаб куца салам кьезе. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагь разилъаги, Мустафа, хӀакъикъаталда кутакаб къваригӀун бугеб жо бицун Мустафаца, нилъеда гьоркьоб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис абун бугищха, нуж гьезда рокьизе къваригӀун батани, нужеца гьез салам кьейин. Бокьараб общество, бокьараб гӀадам ракӀараб бакӀалда, нилъер диналъ нилъ ахӀулеб жо буго цолъиялде. Гьеб цолъи бачӀуна, диналъ вацал, рокьи цӀикӀкӀани. Нилъер Мустафас бицараб салам, гьеб салам кьеялдалъун нилъер диналъ вацаздаги, нилъер росуцояздаги, хӀатта дуе лъаларев чияс дуца салам кьун тӀоцебесеб нухалъ, хадусеб гъос дуе кьезе буго. Гьелеб салам ккезе буго сабаблъун нилъер общество, нилъер росу, нилъер гӀадамал цолъиялъе сабаблъун. Гьеб цолъи буго хӀакъикъаталда бищун нилъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ахӀулеб жо. Гьелъ Аллагь разилъаги, кутакаб кӀвар бугеб тема букӀана. Гьединго нилъее лъала, диналъ вацал, кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго: «Ас-салату гӀимадуддинила». Как бугила диналъул хӀуби. Гьединго нилъ гӀемер гьедин къос нахъ бицун рагӀулеб жо буго, тӀоцебесеб къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал башлагьула какалдалъун. Гьединго нилъеда лъала цо нилъер какалда жаниб 50 какалъул кириги буго. Гьебго щибаб кӀвар бугеб жо гьечӀищха как. 25 какал тӀачӀи гьабурав чиги, 25 как балев чиги гьелъин гьавун вуго, 25 къо цебесеб наб лъеда жанив гъолдалъун рацӀцӀалъи гьабулев чиясда. КигӀан нилъее бокьичӀониги, нилъеда гьоркьоб хӀатта даже как балеб мехалъ аскӀов вучиясухъ халлъулел руго цо-цо ошибкаби. Лъе какал жанир руха, алхӀамалда, мисалалъ, аттахӀият жаниб буго цӀазе кколеб бакӀал, къазе кколеб бакӀал. Гъолъул цоцин къачӀел чанги буго как хвезабулеб бакӀал. Гъодинаб жо лъазе гьабизе нилъее кидаго имамасги абун букӀана гъоб, гъолъие хасса чагӀи рихьизеги гьарун рукӀана, центральный горев батӀияб бакӀалдаги рукӀана гъол. Гъос подчеркнуть гьабун абулаго букӀана, кутакалда дагьал чагӀи гуро ратӀинчӀин абураб жо. Гъоб какалъул, мисалалъе, цебеги бицун букӀана цо «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абураб жоялъул, «Ийяка» абураб жо къачӀунани, гъолъул вообще магӀна хисизе буго. «Ийяка нагӀбуду» магӀна буго, дуе лагълъи гьабула нижеца, «ва ийяка настагӀин», гьединго дудасан кумек кколеб тӀалаб гьабулин абураб. «Ийяка» къачӀунани, «ия» абуралъ буго чӀоралъ магӀна, гъолъул магӀна бачӀуна, лъан гьеб абунани гьеб кутакалда кӀудияб мунагь буго гьеб жо. Гъолъул магӀна бачӀуна чӀоралъ лагълъи гьабулин абураб жо. Гьединлъидал нилъер муфтияталъги кибго Дагъистаналда, хасго нилъер росулъ имамасул бербалагьи гъоркь гьелъул какалъул малъулел чагӀи руго, гьеб какалъул бицинеги букӀине нилъеца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, хириял диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, сундалъун жакъа нилъ гьадин данделъарал. Лъие гӀоло? Нилъер хирияв МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къодо гьавун, гьев вокьиялъе гӀоло нилъ гьадин данделъарал, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Жегиги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, гьадин нилъ данде ракӀаризе кӀойи гьадинаб бакӀалда. Нилъеда лъала, бицун рагӀула умуму заманалда, чанги заман букӀана подвал жаниб цӀаларал, рагъчун какал ралел, рагъчун данделъулел бакӀ, жакъа нилъее гьарзаго кьун буго гьаб. Гьеб умумузда нилъер гьаб заман бихьун букӀанани, кидаго шукру-реццалда рукӀинаан гьеб. Нилъецаги гьеб шукру-рецц гьабизе ккола нигӀмат тӀаса ун кӀуди. Щайгурелъул шукру гьабичӀо нигӀмат тӀаса ун. Жакъа бицине бокьун буго гьаб какалъул хӀакъалъулъ. Как базе кканани, букӀин ккола какичури, какичури гьечӀони, камилаб какичури гьечӀони, как малъуларо. Гьелъ нилъеца жакъа кӀвар кьела именно какичурелъе, какичури кин гьабилеб, гьениб жаниб букӀина тӀадал жал, суннатал жал ва лъикӀал жал, лъабабго полноценный хӀалдан какичуриялъе. Какичурелъе гьединан ахӀан бихьизабила нилъеца Аллагьас хъван батани, гьеб именно какичури. Жакъа кӀвар кьела какичурал тӀасан. Цо-цо нилъеца гугуналдалъун какичурулеб бугонани, гугуналдалъун какичурулеб бугонани, гугун лъела квегӀаб рахъалда. Хадуб цо рохалда бакӀалда чӀун гьаб какичур хвезабизе цо литра, беццаб буго цо литра лъел хвезабизе. Хадуб нилъеца къалалги гурила. Гьаниб къал гури. Дибу лъикӀаб буго гьаниб щвезегӀан гуризе гьал хӀатӀал. Гьадинаб гуризе гурил гьал. Хадуб нилъеца башдайила оцоз кверал чуризе. Кверал, гьал гьадин гьаб кис, нилъер гьаб кис кӀочон буго кверал чурил мехалъ. Гьал кисал цадахъ кисалги рикьизарун, нилъеца чурил лъабго нухалъ кверал. Оцеб нух. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, нилъеца кверал чурила, воре гьал кисалги кӀочон. Гьалги цадахъ. Хадуб долъие дугӀа буго, дугӀа цӀали нилъеца, кӀиаб нух, лъабаб нух, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Гьелда хадуб нилъеца босе сивак, сивак бахъила, اللهم بيض به أسناني وشد به لثتي وثبت به لهاتي وبارك لي فيه يا أرحم الراحمين абун, дугӀаги гьабун, гьедин сивак бахъила. Хадуб нилъеца босила лъим, тӀуна лъим. Босан цо кӀалдибе, хадуб мегӀералде. Хадуб гьаб кӀалдиб бугеб лъим жибго тун, мегӀер сунхил цин. Хадуб гъаргъаратги гьабун, хадуб тула. ТӀоцебе шагьадат битӀила, гьединго кӀиабил нух дугӀа цӀалила, гьединго лъабабил нух астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Хадуб кьижаз рахъараб мехалъ нилъер рукӀун гьаниб хӀебецӀ букӀун. Босун, лъим бос-босун, гьадинан бацӀцӀадабила гьеб хӀебецӀ гьаниб тӀаса. Хадуб нилъеца гьаб кверги бичизабун, мегеж бугев чияс гьаб бихьизабил гьадинан бичизабила. Хадуб босин нилъеца цин, гьанже бищун главный жо, бищун ошибка, гъалатӀ кколеб жо буго ният гьаби. Ният гьабулеб мехалъ, гьаб ният хурхинаби гьумералда, бищун гъалатӀ кколеб жо буго. Гьелъ нилъеца тӀоцеб гьалъ лъим босун хадуб, дица ният гьабуна араб замана абил. Дица ният гьабуна абизеги абун, именно фаризаяб абураб рагӀиялда хурхизаб тӀасан. Цо дани улел къо тӀасан фаризаяб, фариза абураб рагӀи хурхизаб. ТӀобин тӀасан. Гьеб фаризаяб нилъер нагагь гьаниб кканани, гьаб бакӀ уже малъула. Например, дица ният гьабуна, фаризаяб гьанчи абу, гьаб бакӀ уже чуричӀо. Именно фаризаяб абураб рагӀиялда хадуб бугеб бакӀал чурула. Гьумералъ. Дица ният гьабуна фаризаяб каки чуризе. Гьанже гьаб гьабулеб къайд бищун бигьаяб къайд, кибго лъим щолеб къайд. ТӀоцебе гьадинаб квералги ккун, лъуна нодолтӀа. Нодолсан биччан гьадин гъоркь. Гьаб гъоркь биччан мех гьаб мегӀер бахчизго, гьадин ун нилъехъ. Гьаб мегӀерги бахчизабун, гъоркье цӀал. Гьанже гьаб гъоркье цӀар меха до конца гьаб гӀиндаз нахъе цӀала. Гьадинан тӀадеги цӀан, гьан тӀадеги цӀан, букӀар хӀал гьадин бача. Хадур гьаб мегӀер гьаб нилъер бихтур бакӀа хутӀулъин вачӀа. Гьадинан гьабги бача. Цоги нухалъ. Бача нодоялда, нодосан битӀахъе мегӀерги жаниб бахчун до конца цӀана, хадуб нахъе цӀана, хадуб гьадин тӀаде, букӀараб хӀалдан гьадинан, хадуб гьаб мегӀерги бачун гьадинан. Гьеб буго бищун бигьаяб, бищун лъикӀ, бищун нилъер гъалкъ гьалабакъа, лъим щолар. Гьаб биччун бугонани, гьеб уже масхӀу буго, масхӀу бегьулар. Гьаб букӀин ккол лъикӀ хӀалдан биччун букӀин ккол гьаб жо. Гьеб нилъеца гьаб тартибалда тӀоцебе ният гьабила, хадуб шагьадат битӀила, хадуб дугӀаги гьабун, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абила. Хадуб нилъер гъуждул. Гъуждул гугуна чурул бугонани, гъеж, кинаб лъим щол къайд, тӀуна лъим, гьадин ккуна. Гьадин бачун гьаб квер, гьалацин гьадин букӀинаб, гьаб квер бачун гьадинан. Гьаниб бачун хадуб, гьанжеда гьаб кьуризегӀан гъоркь бачун гьадинан. Ана гьадин гъоркь. Хадуб гьал килщазда бачун гьадинан, гьал килщазда нахъе бачӀана, гьаб кӀуди килщ булъу, гьанже бачун гьаб кӀуди килщалда, хадуса жанис хъаталда, хадуса гьаб тӀо, гьадинан бачун ккол, хадуса гьаб кибил. Биккун нилъеца, например, кӀвар гьечӀун толеб жо, тӀоцебе гьадин бачана, хадуб кьуран гьадинан, хадуб гьадин бачана, нахъе бачана, кӀуди килщ бачана, хадуб жанис хъат, жанис хъатасан ина гьаб малъа тӀогьисан, хадуб гьаб кибил. Гьаб тартибал. Гьале цоги нух. Гьадин бачана, ана гъоркье, гьадин килщ щаруна, кӀуди килщ, жанис хъат гьадинан анани. ТӀоцебе шагьадат битӀила, хадуб дугӀа била, хадуб астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Гьединго. Жан бачана, ана гъоркье, гьаниб щвар мехалъ, гьадинан, гьадин щвар мехалъ, гьаб квер уже битӀизаб нилъеца. Гьадин квер битӀун гьадин регьила, хадуб кӀутӀилеб килщ, хадуб жанис хъат, хадуб гьадинан, гьадин чур. Гьаб тартибалда тӀоцебе шагьадат, хадуб дугӀа, хадуб лъабцӀ астагъфируллагь. Гьадас хадуб нилъеца босила биччан бетӀералъ масхӀ гьабила. БетӀералъ масхӀ гьабулеб мехалъ, нилъер гьадин хутӀун буго гьаб, нилъер цо кӀвар гьечӀун гьадин гьабулеб буго. Гьадинзе, гьадин малъулеб жибго лъикӀаб буго, гьадинан гьаб кверал киналго килщал гьадин гъвантизе. Гьал гьадин риччачӀун, гьадин лъун тӀоцебе, босан гьадинан до конца. Гьанже кӀудиял цо халат гӀемерас вугев чияс гьадин нахъе цӀалидаб. Цо халат гьасев чияс до конца бун гӀелдаб. Гьадин гӀелдаб, до конца бунан гӀел. Гьединал лъабго нух гьал килщал гьадин риччачӀун, килщал жаниб кинал тӀадги тун, борчӀо тӀад тун, до конца нахъе цӀала, гьедин тӀубазабе. Гьелда хадуб тӀоцебе шагьадат: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугь», хадуб дугӀаги, хадуб лъабцӀ астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Хадуб гьелда хадуб нилъеца гьаниб килщал дужари риччиз гарун, бахъила гьадин гӀинзу бахъ. Гьанже гьаб гӀинзу бахъул махалъ, гьаб кӀияб килщ гьанже гьаниб тун, гьаб биччадаб килщ гьаниб тела, по-казахски гьабичӀо. Гьадин тела. Гьеб мехалъ нилъеца гьаб указательный килщаца гьаб бацӀцӀабил гьаниб тин жанисан, хадуб гьадинан тӀаде вачӀин гьаб каналасан, хадуб гьаб тӀад бугеб канал бацӀцӀадабила, хадуб гьадин канал ккун гъоркье рачӀина, до конца гъоркье рачӀина, гьаниб гъоркье рачӀун хадуб, гьаниб тез тун рукӀарал кӀудиял килщал рачин до конца гьаниб тӀаде. Туна тӀоцебе гьаб указательный килщал жанире, чурана, хадуб гьаб тӀасир каналде, тӀасир каналса канал ккун гъоркье. Гьадин гьаб кӀудиял килщал гьеб мехалъ гьадин бачин. ТӀоцебе шагьадат: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь», хадуб дугӀаги, хадуб астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Хадуб нилъеца хӀатӀал чурулеб мехалъ, БуртӀи ккелищ, квагӀаб буртӀи ккелищал, гъоркьан тӀад бащай. Гьадин бащай. Гьале, тӀоцебе гьадин лъим тӀун гьадин чурана, гьада чурун хадуб, килщал гьан тӀасан чурана, хадуб гьадинан чури чурун, основной гьадинан, гьале гьаб бакӀ буго нилъер лъим щолареб бакӀ. Нилъер цо бихьулареб бакӀ, жибго лъим щолеб букӀин ккел гъалатӀ ккезе бакӀ. Гьале гьаб бакӀалги чурана, лъикӀаб буго гьаниб щвезегӀан чури. Но фарз тӀобала гьаб хинкӀ бахун тӀаде. ТӀадегӀан анагӀан лъикӀаб буго. Гьединан. Босана буртӀи ккелищ, гьадин гьабуна, гьабуна, гьабун жиб-жиб ккелищ гьадина, гьаб килщ гьарун хадуб, тӀасе ккелищ, гьаб хъатаб тӀасе ккелищ гьабила, жибго коц ккун, хадуб гьадинан гьаниб тӀад щвезегӀан доб жаби. Основной гъалатӀ кколеб бакӀ гьореха, жамагӀат, гьале гьаб бакӀ. Гьале гьаб бакӀалда лъим щвечӀун букӀин бегьула. Гьединго гьанже гьанисан уже кӀуди килщалсан. Гьабго килщалъ гьабиз ккола гьадин гъоркьа. Чурана, гьадин-гьадинан, тӀасан бакӀал, гьадинан даккал цайин тӀаши. Гьедин чурила, тӀоцебе «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь», хадуб специально дугӀаги буго, хадуб ахиралда «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь». Хадуб тӀаде лъабцӀул лъим гьекъела, доб гугунал хутӀараб яги кантасан лъабцӀул лъим гьекъела, бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, инаб лъабго лъим гьекъела, гьеб лъим абула бищун даруда лъим бугила. Киналго чамал унти сахабул лъим бугила гьеб ахиралда, каки чуруго хутӀараб лъим. Гьеб рахъал нилъ эхеде рахун, зодие берал рагьун дугӀа цӀалила, дугӀада хадуб салават битӀила, салаватда хадуб лъабцӀул «Инна анзална» цӀалила. Гьединан каки чурав чиясул гӀисин мунагьал, чӀахӀи мунагьал гуро, гӀисин мунагьал киналго чуризе ругила. Киналго гӀисин мунагь гьединан каки чурав тӀадчӀарав чиясул чуризе ругила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги каки чурал тӀадчӀезабизе ва гьединго какал тӀадчӀезаризе, гьеб как битӀизабизе, нилъерго имамзабаз аскӀун бихьизабизе, жагъал бугищ, гъалатӀ кколищ абун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже кьезе вопросал цебе букӀараб мажлисалсан. Нилъер уже гӀадат билълъун буго, цебе букӀараб мажлисалсан лъабго суал кьолеб. Гьаб буго гъорал рукӀа чазе чӀахӀиязе кьолеб жаваб. ТӀоцебесеб буго гьаб, нияталъул, каки чуралъул шурутӀ гьарицейила. Каки чуралъул шурутӀал. ЧӀахӀиязе. Лъал чи вугев? Бице, Шамил. Ага. Каки чуралъул ункъо шурутӀ буго. Щуго. Эсце жиндаги бицин те. Каки, хӀасил калам, лъим бацӀцӀад букӀин, къилбарал хусин, гьалъа, бацӀцӀада черх, хъуба жос бацӀцӀад букӀин, каки чурулеб бакӀал тӀад, лъим тӀаде биччалареб жо, лак бугониги, сир бугониги, гьагъаб жо тӀад букӀунгутӀи. Имал тартибалда чуриха. БитӀун бугищ? А? Нигат гьаби фариза. Дица каки чура фариза гури къара. ШурутӀ. Шамилица, Шамили кьезе бейла. КӀиабилеб вопрос буго. Гьанчи гьаб лъаб вопрос буго чӀахӀиязе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам щибин абураб Билалиде Макка бахъараб къоялъ? ЧӀахӀиязе. Ага. Абе, абе. Макка бахъараб къоялъ саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас Билал асхӀабасда абуна, гьанив вачӀайила жинда цадахъ КагӀбаялда жаниб как базе. Хадуги абуна, как бан къватӀив рахъараб, тӀохӀдеги вахун, как ахӀина. ГӀумар асхӀабасулги, Абу Бакр Сиддикъасулги, гьезалги хӀатӀаги чӀун тӀадги вахун, Билал асхӀабас как бан. Гьеб как ахӀана. Дов Абу Жагьлица, БитӀар буго. Дусте гьав гъедуш, чӀегӀер гъедуш щибун, дова тӀадги вахун. А, битӀар буго. Жиго гьаниб тӀад жого буха, гьаниб аз абула, хӀакълъунго гьаб КагӀба рукъ буго ТӀадегӀанаб Аллагьасул рукъ, ва Аллагьас хӀаги, хӀакълъунго мун жакъа Аллагьасда аскӀов гьелдаса тӀадегӀанги вугин абуру. Гьелеб жо букӀана, дуца бицаналъул гьаб букӀана мухӀкана жаваб. ВачӀахъсеран дуйги кьелин. Лъабабилеб вопрос буго, щив чи вугониги, жинца дагӀба бан ункъо жоялда, жиндилъ ункъо жоги гьечӀого, гьев чи гьерсихъан вугила. Ункъо жо жинцал дагӀба бараха, ункъо жиндилъги гьечӀогун. Гьев чи вугил гьерсихъан. Хъяб, лъал бугин нечон чӀун щан ругали. Вугил лъал чи. Щив чи вугониги жинца дагӀба бан, ункъо жо жиндилъ бугин абун, ункъо жоги гьечӀого гъолда данбитӀи абулеха, гьев чи вугил гьерсихъан. Вагь. Щибила? Цо пацказабизе. Щив чи вугониги инса дагӀба бан, жинда алжан бокьунил абун. Гьеб буго лъикӀаб подсказка. Гьаб буго цебес мажлис гьаб букӀараб суал. МухӀаммад, гьанчи дун щакӀа щвара? Цо МухӀаммад гор батӀиш гьенеккун вичӀвиш. ЧӀахӀияз бугин ав гӀисинфаз бокьун гучал жаваб кьезе. Азиприз батӀи бухучӀун уже гьадинаб букӀун гора. Вугищ гӀисинфа лъале? ГьечӀо. МухӀаммад Расул, биция? Гьазиги лъа ракӀалъ щун букӀине. Бер ккумалъ МухӀаммад Расулли. Дицаго жаваб кьелеб мехалъ. Дицаго жаваб кьелин. Щив чи вугониги, инса дагӀба балевха жиндие алжан бокьулин абун. Гьеб алжаналъ уна гӀаммаг инса абичӀогун, гьев вугил гьерсихъан. Гьединго щив чи вугониги, инса дагӀба барав, жинди авараг вокьулин, жинди гӀалимзабиги рокьичӀогун, факъирзабиги рокьичӀогун, гьев чи вугил гьерсихъан. Гьединго щив чи вугониги инса дагӀба барав, жив жужахӀалъухъ хӀинкъулин, гьедин абизеги абун инса течӀоха квеш гӀамал, гьев чи вугил гьерсихъан. Гьединго инса дагӀба барав, Аллагь вокьулин, эмах зигардунха балагьалдаги тӀад бачӀараб къварилъал жо зигардулего Аллагь вокьулин абизеги абун. Щайгурелъул кинаб жо Аллагьасдалъи бугеб. Васе Аллагь вокьулатани, Аллагьас кьураб лъикӀлъи букӀа, квешлъи букӀа, букӀин кколеб хӀалда васда шукру гьабун, сабраб лъац ккеларищ? Гьединан Аллагь вокьулин дагӀбаги бан, гъов зигардулев тӀад бачӀараб балагьалъе. Гьев чи вугил гьерсихъан. فهو كذاب. Халусаб, гьаб ракӀчӀамте хабги цоги гьикъизе батилаб, жакъа цояги лъачӀлъидал. Гьединго жакъа нилъее кьураб подарокалъул хӀакъалъулъ. Ва букӀана аварагасул тӀехьги, гьединго сивакги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, жив жиндир умматалда хӀинкъун гуроанани, жинца тӀад гьабилан гьеб сивак. Какичурал аскӀобги, как балал аскӀобгиха. Гьединго рухӀ иман бахъиялъе сабаблъун кколеб жо буго гьаб сивак хӀалтӀизаби. Гьаб хвалил босадав чиясе сивак бахъани, гьебги рухӀ иман бигьаго бахъиялъе сабаблъун ккелила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унтун вугеб мехалъ, гъос бералдалъун ишан гьабун буго сивакалда. Хвалил унталъ унтун вугеб мехалъ, гъос бералдалъун ишан гьабун буго сивакалдаха, сивак жиндихъ кьейинги абун. ГьедигӀанга кӀвар бужи бухеб. ХӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «من أحيا سنتي فقد أحبني». Щив чи жиндир суннат чӀаго гьабурав, хӀакълъун гьесие жив вокьанила. Ай, жив вокьан гьесиела. А щив чи жив вокьарав, كان معي في الجنة. Живгун цадахъ алжаналъ вукӀунила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат чӀаго гьаби кколхъаб сивакги кигӀан нилъеда гьадинан захӀмат бугонаниги, бигьай бугонаниги, ха, даже гьеб бигьаяб жоцин нилъехъ хутӀуларо. Анкьа сивак кодоб бахъуларо нилъехъ. ТӀагӀун ун гъоб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, вокьулалъ хӀакъ бицинин ахир абун, нилъеда лъалаха ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьев вукӀана аварагас вацгӀал. Гьединго гьев кколаан аварагас ясалъул рослъунги, гьенир алжаналъул рохел бицар асхӀаби кколаан гьев. Гъосда биц гьикъараб мехалъ, нужее авараг кин вокьулев вукӀаравин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъос абун буго, бухӀараб багӀараб къоялъ чияс гьекъей лъим кин бокьулеб? Гьеледин вокьулаан жидее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго Билал асхӀаб ина мехалъ, цо къоялъ аварагас нахъсан берал ккун Билал асхӀабил. Жив щивинги абунха. Билал асхӀаб кӀиго лъабго нухалъ батӀичияс цӀар абун буго. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулеб буго, дуда жив лъачӀищила? Аварагас, Билалица абуна, жинда мун лъанила, дуца квараб квер жиндие бокьун стаги халалъизе букӀине. Гьелъ жинца стагь батӀи-батӀи цӀар абулеб букӀанила. ГьедигӀан вокьун гъожие авараг. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун гьечӀищ, щив нужее тӀадаб бугила, нужер иман камиллъуларила, нужее жив вокьизегӀан, нужерго лъималалдаса, нужерго хъизамалдаса, нужерго имуществоялдасаги, хӀатта нужедасагоцин. Гьедин абураб мехалъ ГӀумар асхӀабас абулеб буго, жиндие кинаб жоялдаса вокьулев мун, но кинниги жиндасаго вокьулареб жоха. БацӀцӀадаб букӀун ккола жаваб кьун гьечӀищха. Ва ракӀараб бакӀалъ къватӀиргун жан вачӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас абулеб: «Я Расулаллагьила, гьанчи жиндие мун, гьанчи жиндасаги цӀикӀкӀун вокьулин жиндие мун». ГӀумар асхӀабас васас гьикъулеб буго инсуде: «Я эменила, дуца тӀоцеб абун букӀанила вокьуларин, хадуб дур жаваб хисалъе щибила ккараб гӀиллалъун?» Хал гьабе, диналъул вацал, жакъа нилъецаги шукру гьабизе кколеб жо буго гьеб. Гъос абулеб буго, жив къватӀив араб мехалъ, дица ургъанила жив, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив кколевали. Гьев сабаблъун нилъее щиб щварали? Щиб жо гьев сабаблъун нилъее щвараб? Гъо гӀарабал хъанчиги лагълъабур гъодин рукӀарал чагӀи, согӀаб гӀамалалъул чӀухӀарал, гӀаданги сан гьаруларел, хъанчи лагълъиялда рукӀарал чагӀи, хъанчиги лагълъабур чагӀи кирха кколел ахиралда, абади жужахӀ гьорщ гъозие бугеб. Гьеле гьединаб жоялдаса аварагас хвасар гьарун нилъ посредством ислама. Аб ислам бачӀиналлъун аварагас нилъехъе нилъ хвасар гьарунила абадияб жужахӀалдаса. ХӀакълъунго нилъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, хвасар гьарунаха гьаб абадияб жужахӀалдасаги, гӀемераб нилъер кьоб лъугьа-бахъунеб квешаб жоялдасаги, берцинаб тӀабигӀаталдалъун. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее вокьулелъ бицана, вокьизе ккана щиб гьабизе, щибаб жо, вокьизе ккана цо жо букӀине кколелъидалха, вокьизе ккана авараг лъазе ккола. Лъазе ккана нилъеца гӀахьаллъи гьабизе ккола гьадин мажлисабазда. ГӀахьаллъи гьабураб гӀечӀогун, просто киноялъ хъвараб гӀадин рукӀинчӀогун, гӀахьаллъи гьабураб нилъее бицараб жо, нилъее рал бицунел чагӀаца, гъолдаса нилъеца ракӀал чӀвазе ккола. РакӀал чӀван хӀаракат бахъизе ккола гъолда гӀамал гьабизе. Нилъеда лъала гьаб, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьаб нилъеца дуниял бижанила, дуниял жаниб бугеб бижанила анлъго къоялъ жаниб. Аллагьас Къуръаналда абула, кун фаякунила, нилъеца цо жо мун букӀанин абун гьеб жо букӀунила. Бокьараб жо Аллагьас абунани, лахӀзат гьеб жо лъугьуна. Гьанчи Аллагьас анлъго къоялъ жаниб гьаб дуниял бижиналъ хӀикмат щиб ха бугеб? Гъосда гьеб кколеб букӀун хӀалалъ. Ибн ХӀажарас жиндир тӀахьида абулеб буго, ФатхӀул Мубин абураб тӀахьида абулеб буго гъос, гъолъул гӀилла бугила, бокьараб жоялъулъ, бокьараб началалда гӀодове ччан букӀине, адамил лъимал лъазе букӀине гьабураб бугила Аллагьас гъоб. Бокьараб пишаялъ цо жо баслагьулеб мехалъ, гӀодоре ччан рукӀине. Гьединго нилъеда лъала гъоб тӀехьал бицун гьебго тӀехьалда, эбелалъул ургьиб лъимералъ гӀемер заман цин щибаб буго гъолъул тарбия кинун, цо моцӀалъ лъим букӀуна даш гьедин гьечӀищха? Гъолъул хӀикмат щибила, Аллагьасе кӀолангор гъоб гьедин бигьахъго бачӀунго лъимер гьабизе букӀине. Гъолъул хӀикмат щибила? Гьелъиго гъолъул жавабалда абулеб буго, адамил лъимералда лъазе букӀине, щибаб жоялъул постепенно букӀине. Кинабго цадахъ гьабизе хӀаракат бахъичӀогун, цин цой гьабун, цин цой гьабун. Дица гьеб щиб бицун жо? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемерал суннатал руго. Нилъецаги гьаб аварагас гьабураб моцӀ бугелъидал гьаб, гьеб суннат чӀаго гьаризе рукӀине гьаву гьингабун, кинаб жо цадахъ гьабун чияс бажаруларо, осов чӀагӀин чӀагӀуна. Цин цой гьабун, цин цой гьабун, гьединан хӀаракат бахъизе букӀине. Бищун лъикӀ гӀамал бугин абун буго кинаб, кигӀан дагьаб бугонаниги, тӀадчӀей гьабулеб. Гьеле гьедин гьабизе букӀин бицараб буго дица. Лъималаз вопрос кьелин. Гьанчи буго жо вопрос. ХӀадур жаваб кьезе? Лъалебищха? ТӀоцебесеб вопрос буго. Аварагасде букӀунарищха тӀадал сифатал? Гъоси буго ункъо тӀаде сифат. Гъоси обязательно гъоси букӀин кколеб жоха. Лъалеб цонигасе? ТӀоцеб бицун буго, авараг вукӀун ритӀухъав, гьереси бицунарев. Лъале? Гьа, нужее гьанчи даги бигьа кьела. Лъаз кколаха. ТӀоцебесеб аварагас кинаб как бара? Обедный. О, молодец. Дур цӀар щиб? МухӀаммад. МухӀаммад, машаллагь. Алаха. Бихьули, гьаб дуниял авараг дуниялалъ ун хадуги, аварагасул сабаблъун чанги чияс ракӀ бохулеб сагӀат щун. Цоги кӀиабилеб пурсу буго. ЧӀахӀиял чагӀазулха ислам босичӀухъ кинаб тӀоцебе босичӀо, сразу босичӀлъидал. ЧӀахӀиял чагӀаз гьоркьоса тӀоцебе ислам лъица босара? Рас борхун тӀоцебе. Абу Бакр. Аллах, молодец. Ма, сигу сагӀат. Гьанчида. Гьаб вопрос лъани, нужее сагӀатги кьезе буго, цо сивакги бан, сивакги кьезе буго. 10 асхӀаб гьечӀищ? Алжаналдалъун рохел бицан 10 асхӀабас цӀар лъале? Дуниялалдаго алжаналъул рохел бицана 10 асхӀабасда. Абе? Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, ТӀалхӀат, Зубайр, Абу ГӀубайда, СагӀду, СагӀид и ГӀабдурахӀман. Молодец. Ле, уго хӀакъикъаталда бищун лъикӀаб жо сарче. Ма. Дуца цӀар щиб? АхӀмад. Молодец. Ма. Машаллагь, гьелеха. Гьаб тӀехьал гьанчи цо вопрос буго чӀахӀиял цоги. Гьан тӀехь бугин абуаниб. ГӀемерисел рукӀуна нилъер сапарал чагӀи. Нилъеца какал тӀад росула. Гьанчида как нилъеца нахъ бахъизе бегьула, цебеги бахъуларищха? Бакъани как къаде тӀад босани, или боголи как макьачӀухъ босани, гъолъул тартиб щиб? Гьанчида къаде бакъани босани? Кинаб букӀун хӀукму? Дуца тӀоцебес абуна гъоб жин гури, бакъани къаде, гӀужил как цебе балин. БитӀар буха. Гьала, абтӀикӀуха дуе. ХӀакъикъаталда гьеб буго кутакал важный жо, гӀемерал сапарал чагӀаца вопрос кьолеб мехалъ, гьаб бакъани как къаде тӀад босани, къаде как тӀоцебе базе ккола. Гьанчи къаде как бакъани босани, гъолъул лъикӀаб букӀуна бакъани как базеха, жибго бокьараб базе бегьула. Гьеб буго нилъер лъазе кколеб жоха, сапар рукӀун чагӀаз хасго. Тамасан рагӀиги кьела, иншаллагь, гьелдалъун цин тӀубазабилаха. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀал кӀолеб гьечӀо нижер низамалда хьвадизе, замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чолпалъугьун чара къотӀун ккун руго. Чорокаб бацӀцӀадалъе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони рорчӀизе бакӀго гьечӀо, гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун ниж тоге хӀакъав русулазул хан. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀекӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун басра гьаризе тоге, тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀедаса цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафурур РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъеги цӀадул балагьалдаса уммат хвасарлъиялъул. Хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, тӀагьав бицун кӀалъазе кӀалмацӀ нижее кьурав. Астагъфируллагь, РахӀман, тӀолго мунагьаздасан, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квералдаса, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀукмуялдаса, дун квешлъи гьабулесда тӀадрекъон чӀеялдаса. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته. Нужер имамасе кьелин, ахираб рагӀаби. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъ хун хадусан хӀакъикъаталда гӀемераб жоялъул жаваб кьезе бугел чагӀи руго, сундасан хвасарлъи лъаларел ахир къиямас къоялъ. Имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, нилъ базаралдаги ун, нилъеца, например, добаса босизе бугеб гьан букӀунарищха? Гъоб гьан балагьизе кодобеги босун нахъе лъураб гьаб гьаналъул нилъер нахъа ккуралда хутӀула, цо нахада битӀихӀнаб, цо нахада жо букӀунаха. Гьанже гьеб жоялъухъ нилъеца гъов чиясда я хӀалаллъи тӀалаб гьабуларо, я гӀарац кьоларо гъолъухъ, гьеб цо гьадинго жо буха нилъее. Нилъеда ахир къиямас къоялда ракӀал ккезе бугила, гьаб жоялъулги щинха, я Аллагь, БетӀергьан, жинца жаваб кьезе букӀараб. Нилъеда гьедагӀан жогицин хъван батизе бугила ахир къиямас къоялъха. Гьелеб, именно гьелеб жоялъулцин, битӀихӀиналеб жоялъулцин Аллагьас жаваб кьезабизе бугила нилъедаха, нилъ руго сундасан хвасарлъилел, сундасан ворчӀилел лъаларел чагӀи. Гьанже цоги цо къиса буго, цо вас вукӀаравила. Жив хварав заманалда эмен жив вукъизе хабатӀе вайинчӀев, гьедагӀанги инсул ццин бахъинабурав, гьедагӀан дошеб вас вукӀаравил хев. Хун хадусан цо дагьаб заман араб заман макьилъ вихьулев вуго инсуда гьавас, берцинаб сифат-сураталдалъун вугила гьавасха, инсуц цӀехолеб бугилха, гьадинаб квешаб жоги гурони дуца гьабизги гьабулароанин. Мун кинанниха хвасарлъарав? Гьас абулеб буго, цо пуланаб къоялъ цо бакӀалъан рачӀунел гъол рагъухъабасан лъаниги, кисан лъаниги гьасда лъан буго цо гъазаваталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бергьаравлъи. Гьелдаса вохун вуго гьев вас, гьеле гьеб жо сабаблъун хвасарлъун вуго гьев чи. Гьеб жо сабаблъун Аллагь гурхӀун вуго гьесда. Жив хварав мехалъ хабатӀе эмен жив вукъизе вайинчӀев вас вукӀанев. Гьанже хьул буха, диналъул вацал, аварагги вокьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаниреги ракӀарун, гьесде бугеб рокьиялъ, гьесул шафагӀаталде, гьесул шафагӀатги нилъее щолебин. КӀудияс хъвалеб буго тӀехьалда, агьлу кабаирал, агьлу кабаирал щалха ккола, диналъул вацал, гьелу чӀахӀиял мунагьал гьарул чагӀи. Агьлу кабаирал жужахӀалдаса жиндир шафагӀаталъ къватӀир рахъулев, шафагӀат гьабеян гьаранщиназе гьабизе Аллагьас изну кьун тарав, шафагӀат гьабеян гьаравщинав чияс изну гьабизе, изну кьун буго Аллагьас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьул буха гьезда гъорлъ нилъги рукӀинин шафагӀат щолезда. Хадус иргал абизе бокьараб, диналъул вацал, нилъги кӀодо гьарун, нилъехъ гьаниб мажгиталъ рачӀарал вагӀзабизе, нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул бицине, какалъул бицине, как малъизе нилъехъе рачӀарал диналъул вацазеги баркалла буго. Аллагьас кӀодо гьареги, рохун таги, тӀадеялъулги гъорлъа чи камичӀогун, гьадинан мажлисалда мавлидал гьарула рохалида хутӀизе Аллагьас хъван батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Левас, анач. ЦӀар щиб? Гьанусалъ набор рукӀин тӀоцебе. Цо босе, цо. Ло бихьизе, досо бихьизе. Гъоло бихьизе, гьаб гур, гьаб же дур жиб гуте. Гьаб, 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 гъосда бихьизе. Гьаб бихьизе. Рагьни бец. 31. 31 лъихъ бугеб? ЛъебералцоГьаб цо. ЛъебералцоГьаб цо лъихъ бугеб, гьаб дурго босе, ма. 31 лъихъ бугеб? Балагь, тӀад балагье. Аб щиб батичӀали, аб 250 чи гьаниб жанив. Гьаниб жаниб 250 номерок. Гьаниб гьабгощин чечӀелъидал, элъ батичӀо буго. КӀалъай, кӀалъай, ле. О, ана чӀе, ма. Ханахъе, дуцаби, дуцаби. ЦинцӀа, цин кьезанчӀе, цинцӀа. КьезанчӀе. Ма, шу, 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 ма. Босе цо. Цо. Бисмилла, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цо босе? Цо досда бихьизабе, камера бихьизабе. Камера. 167, 167. 167. Да? 167. Балагье, 167 лъикӀ бугали? Да, аб щвезе. Балагье нуж. Щвезе хъан. И 96. Муса къварар чеда. Гъола бакӀа. Рохна. Калъа, чӀахале. 119. 153. 153 буги? 153. Бихьизабе? Бихьизабе. Ма, гьале. О, бала, сурат бахъ, бала. Гьале, гьале. Оси. Бахъу хеца. Жуго бахъу. СутӀе. СутӀе. 196. 196. Буги? Ва, нахъа. Гьале. Ва, МухӀаммад, машалла. Молодец. Гьале. Ле, вачӀа. Сори, сори, сори. МухӀаммад, сори. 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 Сори, сори. Нахъ къале, нахъ абура бахъа. Гьале, гьаб, ну, тефал. Восемь. Восемь. Бисмилла, бисмилла. ГӀела ле, вацас чон гӀела. 109. 109. Ва, гьале, имамас. Гьале. Как раз бахӀару дугӀуна. Аллагьу акбар!